Лукайы Евангели, фыццаг сӕр. Махмӕ цы цаутӕ рцыд, уыдоны фӕдыл ныридӕгӕн бирӕтӕ ныффыстой. Уыцы цауты тыххӕй нын радзырдтой, тӕккӕ райдианӕй сӕ йӕхи цӕстӕй чи федта ӕмӕ Хуыцауы ныхас адӕммӕ хӕссыны куыст кӕм ӕрхауд, уыдон. Ӕмӕ ӕз дӕр ӕппӕт уыдӕттӕ сӕрӕй кӕронмӕ бӕстон раиртасыны фӕстӕ сфӕнд кодтон дӕумӕ сӕ фӕд-фӕдыл ныффыссын, кадджын Феофил, цӕмӕй базонай, цы ахуырад дын бацамындӕуыд, уымӕн йӕ фидар бындур. Иудейаг паддзах Ироды заман уыд иу сауджын, йӕ ном Захари. Авийы мыггагӕй чи уыд, уыцы сауджынты къордӕй. Йӕ ус дӕр уыд Аароны байзӕддагӕй, йӕ ном Елисаветӕ. Сӕ дыууӕ дӕр Хуыцауы раз уыдысты рӕстаг, ӕнаиппӕй ӕххӕст кодтой Хуыцауы ӕппӕт фӕдзӕхстытӕ ӕмӕ амындтӕ. Сывӕллӕттӕ сын нӕ уыд, уымӕн ӕмӕ Елисаветӕ уыдис ӕнӕзӕнӕг. Сӕ дыууӕ дӕр тынг базӕронд сты. Иухатт Захари лӕггад кодта Хуыцауы раз, уымӕн ӕмӕ ӕрхӕццӕ сӕ сауджынты къорды рад. Ӕмӕ Захарийӕн сауджынты ӕгъдаумӕ гӕсгӕ схауд йӕ хал ӕмӕ буд судзынмӕ бацыди Хуыцауы кувӕндонмӕ. Буд судзын афон кӕрты уыди бирӕ кувӕг адӕм. Уӕд Захаримӕ фӕзынд Хуыцауы зӕд. Зӕд лӕууыди буд судзӕн нывондхӕссӕны рахиз фарс. Захари йӕ куы федта, уӕд фӕджих ӕмӕ тынг фӕтарст, фӕлӕ йын зӕд загъта: Ма тӕрс, Захари, уымӕн ӕмӕ дӕ куывд фехъуыст Хуыцаумӕ. Дӕ ус Елисаветӕ дын ныййардзӕн фырт, ӕмӕ йӕ схондзынӕ Иоанн. Дӕ фырт дын ӕрхӕсдзӕн стыр цин, йӕ райгуырдыл бацин кӕндзысты бирӕтӕ. Уымӕн ӕмӕ цытджын уыдзӕни Хуыцауы раз, нӕ нуаздзӕн сӕн ӕмӕ ӕндӕр карз нозт, сыгъдӕг удӕй схайджын уыдзӕн йӕ мады гуыбынмӕ. Ӕмӕ израилаг адӕмӕй бирӕты раздахдзӕн сӕ Хицау Хуыцаумӕ. Илийайы уды мӕтыхимӕ цӕудзӕни Хицауы разӕй, цӕмӕй фыдӕлты зӕрдӕтӕ раздӕха цотмӕ, хивӕндтӕн радта рӕстгӕнӕджы зонд, адӕмы ӕрцӕттӕ кӕна Хицауы рцыдмӕ. Захарийы бафарста зӕды: Ӕз ууыл куыд баууӕндон? Уымӕн ӕмӕ зӕронд дӕн мӕ ус дӕр ӕгӕр базӕронд. Зӕд ын дзуапп радта: Ӕз дӕн Хуыцауы раз лӕууӕг Гавриил, ӕмӕ ӕрвыст дӕн дӕуӕн ацы хорз хабар зӕгъынмӕ. Афон куы ралӕууа, уӕд ӕнӕмӕнг чи сыххӕст уыдзӕн, мӕ уыцы ныхӕстыл кӕй нӕ баууӕндыдтӕ, уый тыххӕй ныртӕккӕ багомыг уыдзынӕ. Ӕмӕ цалынмӕ уыцы хъуыддаг ӕрцӕуа, уӕдмӕ не сдзурдзынӕ. Адӕм та ӕнхъӕлмӕ кастысты Захаримӕ ӕмӕ дис кодтой, кувӕндоны кӕй ныффӕстиат, ууыл. Куы рацыд, уӕд та семӕ ныхас кӕнын йӕ бон нӕ уыд, ӕмӕ бамбӕрстой, кувӕндоны диссаг кӕй федта, уый. Йӕ зӕгъинӕгтӕ ӕмбарын кодта къухӕй ӕмӕ баззад ӕгомыгӕй. Кувӕндоны йӕ лӕггад кӕныны бонтӕ куы фесты, уӕд ӕрбаздӕхт хӕдзармӕ. Уый фӕстӕ йӕ ус Елисаветӕ банхъӕлцау, фондз мӕй йӕхи ӕмбӕхста ӕмӕ дзырдта: Уый мын Хуыцау сарӕзта, ӕркаст мӕм, цӕмӕй адӕмы хсӕн фидиссаг мауал уон. Елисаветӕ ӕхсӕзӕм мӕй ӕнхъӕлцау куы уыди, уӕд Хуыцау йӕ зӕд Гавриилы арвыста галилейаг сахар Назаретмӕ. Ӕнӕцыд чызгмӕ, Давиды байзӕддаг Иосифӕн куырдуаты чи бадт, уымӕ. Чызгӕн йӕ ном Марийӕ, зӕд ӕм бацыд ӕмӕ йын загъта: Цин кӕн, фӕрнӕйдзаг, Хуыцау демӕ ис, арфӕгонд дӕ сылгоймӕгты хсӕн. Марийӕ зӕды ныхӕстӕй фӕджих ӕмӕ хъуыдыты бафтыд, уыцы арфӕ цы амона, зӕгъгӕ. Зӕд ын загъта: Ма тӕрс, Марийӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ Хуыцау схайджын кодта йӕ хорзӕхӕй. Банхъӕлцаудзынӕ, ныййардзынӕ фырт ӕмӕ йӕ схондзынӕ Йесо. Уый уыдзӕни цытджын, схуындӕ йӕ уыдзӕн Дунедарӕджы Фырт, ӕмӕ йын Хицау Хуыцау ратдзӕн йӕ фыдӕл Давиды паддзахад. Иаковы байзӕддагӕн паддзахиуӕг кӕндзӕн мыггагмӕ, ӕмӕ йӕ паддзахадӕн кӕрон никуы ӕрцӕудзӕн. Марийӕ зӕдӕн загъта: Ӕз мой хъӕстӕ куы нӕ дӕн, уӕд уый куыд уыдзӕн? Зӕд ын дзуапп радта: Ды схайджын уыдзынӕ сыгъдӕг удӕй, ӕмӕ Дунедарӕджы тых дӕу бакӕндзӕн йӕ дӕлбазыр. Уымӕ гӕсгӕ дын цы хъӕбул райгуыра, уый уыдзӕни сыгъдӕг, ӕмӕ йӕ схуындӕуыдзӕн Хуыцауы Фырт. Мӕнӕ дӕ хӕстӕг Елисаветӕ дӕр ма зӕрондӕй куы банхъӕлцау, ӕмӕ ныр ӕхсӕзӕм мӕй цӕуы лӕппуйыл, афтӕмӕй йӕ ӕнӕзӕнӕг хуыдтой, уымӕн ӕмӕ Хуыцауӕн ӕппӕт дӕр йӕ бон у. Уӕд Марийӕ загъта: Ӕз Хицауы цагъар дӕн. Ды цы загътай, уый мыл ӕрцӕуӕд. Ӕмӕ йӕ зӕд ныууагъта. Уыцы бонты Марийӕ бавдӕлд ӕмӕ атындзыдта хӕхбӕстӕм иудейаг сахармӕ. Уым бацыд Захарийы хӕдзармӕ ӕмӕ салам радта Елизаветӕйӕн. Елизаветӕ Марийӕйы салам куы фехъуыста, уӕд сывӕллон йӕ гуыбыны базмӕлыд. Елисаветӕ схайджын сыгъдӕг удӕй ӕмӕ хъӕрӕй загъта: Арфӕгонд дӕ сылгоймӕгты хсӕн, ӕмӕ арфӕгонд у, дӕ гуыбыны цы сывӕллон ис, уый. Мӕ хицау мад мӕм ӕрбацӕуа, ахӕм хорзӕх мӕм цӕмӕн ӕрхауд? Дӕ салам дын куы фехъуыстон, уӕд мӕ гуыбыны сывӕллон цингӕнгӕ базмӕлыд. Тӕхудиаг у, Хуыцау ын цы загъта, уый кӕй ӕрцӕудзӕн, ууыл баууӕндӕг чызг. Уӕд Марийӕ загъта: Стауы мӕ зӕрдӕ Хицауы. Мӕ уд цин кӕны Хуыцауыл, мӕ ирвӕзынгӕнӕгыл. Уый ӕркаст йӕ сӕрныллӕг цагъар чызгмӕ, ӕппӕт фӕлтӕртӕ мӕ нырӕй фӕстӕмӕ арфӕгонд хондзысты. Уымӕн мӕ ӕппӕт хъомыс стыр хъуыддаг сарӕзта мӕнӕн. Сыгъдӕг у йӕ ном. Чи дзы тӕрсы, уыдон фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ хорзӕхӕй хайджын сты. Стыр хъуыддӕгтӕ сарӕзта йӕ къухӕй, ныххӕлиу кодта сӕ зӕрдӕты хъал хъуыдытӕ чи нывӕнды, уыдоны. Тыхджынты раппӕрста сӕ бадӕнтӕй ӕмӕ сбӕрзонд кодта сӕрныллӕгты. Ӕххормӕгты бафсӕста хорзӕхтӕй, бонджынты та ауагъта ницӕимӕ. Ӕрцыд ӕххуысмӕ йӕ лӕггадгӕнӕг Израилмӕ. Нӕ дзы ферох хорзӕхтӕй йӕ мыггагмӕ хайджын кӕнын. Нӕ фыдӕлтӕн, Авраамӕн ӕмӕ йӕ байзӕддагӕн зӕрдӕ куыд бавӕрдта, афтӕ. Мария Елисаветӕмӕ фӕци ӕртӕ мӕйы бӕрц ӕмӕ раздӕхт йӕ хӕдзармӕ. Елисаветӕйӕн та ӕрхӕццӕ йӕ афон ӕмӕ ныййардта фырт. Хуыцауыл стыр арфӕ кӕй бафтыдта, уый фехъуыстой йӕ сыхӕгтӕ, йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ цин кодтой йемӕ. Ӕстӕм бон ӕрцыдысты сывӕллоны сунӕт кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ фӕндыд йӕ фыды ном Захарийыл сӕвӕрын. Фӕлӕ йӕ мад загъта: Нӕ, схонӕм ӕй Иоанн. Уӕд ын загътой: Дӕ хӕстӕджытӕй ахӕм ном никӕуыл ис. Нысӕнттӕй йын фарстой йӕ фыды, цы ном сӕвӕрын ӕй фӕнды, зӕгъгӕ. Уый ракуырдта фӕйнӕг ӕмӕ йыл ныффыста: Йӕ ном Иоанн у. Ӕмӕ се ппӕт дӕр дисы бафтыдысты. Уайтӕккӕ райхӕлдысты Захарийы дзых ӕмӕ ӕвзаг ӕмӕ райдыдта дзурын, Хуыцау стауын. Сӕ алыфарс цӕрджыты бацыди тас. Ӕппӕт уыдӕтты тыххӕй дзырдтой уӕлхох Иудейы алы кӕрӕтты. Хабар чи фехъуыста, уыдонӕй сӕ зӕрдыл бадардтой ӕмӕ дзырдтой: Чи уыдзӕн ацы сывӕллон? Ӕмӕ Хуыцау уыдис Иоаннимӕ. Иоанны фыд Захари схайджын сыгъдӕг удӕй, райдыдта пехуымпариуӕг кӕнын ӕмӕ дзырдта: Арфӕгонд уӕд Израилы Хицау Хуыцау! Ӕркаст йӕ адӕммӕ ӕмӕ сын ӕрхаста сӕрибар. Йӕ цагъар Давиды байзӕддагӕй нын радта домбай ирвӕзынгӕнӕджы. Рагзаманы сыгъдӕг пехуымпарты дзыхӕй куыд фехъусын кодта, афтӕ. Уый мах фервӕзын кӕндзӕн не знӕгтӕй ӕмӕ ӕнӕуынон кӕмӕн стӕм, уыдоны къухӕй. Хуыцау зӕрдӕ бавӕрдта, йӕ хорзӕхӕй нӕ фыдӕлты кӕй схайджын кӕндзӕн, йӕ сыгъдӕг фидыд дзы кӕй нӕ ферох уыдзӕн, уымӕй. Расомы кодта нӕ фыдӕл Авраамӕн, Байсдзӕни нӕ знӕгты къухӕй, зӕгъгӕ, ӕмӕ йын нӕ цӕргӕбонты кусдзыстӕм ӕдасӕй. Йӕ цӕсты уыдзыстӕм сыгъдӕг ӕмӕ раст адӕм. Дӕу та, саби, схуындӕуыдзӕн Дунедарӕджы пехуымпар, уымӕн ӕмӕ цӕудзынӕ Хицауы разӕй фӕндаг ын ӕрцӕттӕ кӕнынмӕ. Йӕ адӕммӕ ӕрхӕсдзынӕ уац сӕ фервӕзыны тыххӕй, сӕ тӕригъӕдтӕ уыдзысты хатыргонд. Уымӕн ӕмӕ нӕ Хуыцау уарзӕгой ӕмӕ хорзӕхджын у. Йӕ хорзӕхмӕ гӕсгӕ уӕлӕрвтӕй ӕркӕсдзӕни хур ӕмӕ нӕ бабӕрӕг кӕндзӕн. Ныррухс кӕндзӕни мӕлӕты талынг бӕстӕйы цӕрджыты ӕмӕ нӕ сараздзӕн Хуыцауимӕ фидыды фӕндагыл. Сывӕллон рӕзхаста ӕмӕ фидар кодта удӕй. Цалынмӕ Израилы адӕмы размӕ рацыди, уӕдмӕ цардис ӕдзӕрӕг бӕстӕйы.